I kontinuando ku mas informashon, awe tabata e kaso entre lokual ta Prome Minister di Kòrsou, Ivan Asher, i tambe Sedreko. Kaminda nos ta tin e oportunidat di kombersá ku Meneer Cijntje pa lokual ta e situashon di e kaso ku a wòrdu presentá dia di awe. Ta siendo ku awe tardi 2 or en bèrdat Sedreko tin un kaso den korte kontra Minister Asjes. Kiko ta e motibu? Minister Asjes semper a usa komo argumento ku no sinta ku nos bestuur na mesa, bisando ku tin dos miembro ku a pone nan puesto na disposishon, despues ku nan no mira niun movishon di gobièrnu nan a ales'é den bèk, anto asumí bèk nan posishon den e bestuur. Anto pa hasi esei ta inaseptabel, anto el usa esei semper komo un arma pa no sinti ku nos na mesa. Esei nos ta pidi wes awe pa mustra ku nos ta e nos bestuur ta legítimo den e bestuur, e miembronan ta. Anto nos ta aprovechá mesora tambe pa puntra wes pa tuts si en bèrdat Minister Asjes tin e outoridat segun e proseduranan i reglanan di nos pais, pa tuma deporte i Cedric bou di su kartera. Ken ta e dos miembronan ku meneer Oswin Cijntje ta papiando di djele? E ta trata kinan di e miembro Obert Wiels i tambe Karel Josefa. Nan tabata tres originalmente, ta tin tambe señor Rafaela. Anto un dado momento nan a pone nan partido por pidi nan pa nan pone nan funshon ter beschikking, nan hasié tambe. Ora nan mira ku no ta niun movishon, niun hende no hasi nada, Raad van Minister tampoco no hasi nada, nan a bisa gewoon ter inzage, nan a mira e petishon ei, anto ora nan di no, niun movishon, nan ta trek e bek aden, anto nan a bolbe asumi nan posishon den bestuur, anto sigui traha na bienestar di deporte. Ora ku Rafael a papia ku nan personal bisa no, e ta sali tòg, anto el a kambia su disposishon den di retiro, anto ora un di e membernan ku Asjes a proponé pa den bestuur tabata señor Lilo Subaran. Ora e vakatura kabe nos laga Lilo bira miembro di ora di bestuur pa kompletá shete. Anto ora ke dosnan ku a trèk in nan ter beskikking stel di nan funshon tambe keda den. Anto ora e Asjes a kuminsá usa esei komo argumento pa nos sinta ku nos na mesa bisando ku nan ta ilegal. Anto esei nos ta pidi wes awe pa mustra ku nos nan ta legítimo den e bestuur. Anto nos ta aprovechá mesora pasobra nos tambe tin indikashon fuerte ku Minister Asjes no tin e kredensialnan ni e outoridat pa pone deporte i sede gebou di su kartera manera el a bai. Mirando e kaso, ki opinion Meneer Cijntje tin? Ki Meneer Cijntje ta pensa ku lo ta bai ta e resultado di hues? Wèl, e resultado pa nos no ta masha sorpresivo pasobra nos tin e dokumentonan ku nos a produsí pa e abogado bai kuné. Anto e den bo ta mira klaramente kiko statut ta bisa di nos fundashon, kiko ta e prosedura ku e miembronan a hiba. Anto mirando ku nos semper ta respetá lei, regla i prosedura, nos no ta mira kaminda nos a faya. Anto nos ta kere ku e e veredikto lo bai kai na nos banda. Hues lo duna su opinion kiko ta e su banda di mira e medaya. Anto nos ta mete esa mesora pa di kiko nos por pensa di Asjes den e funshon ku el a claim ku e tin ei. Esaki tabata un grabashon ku nos tabatin den trankurso di atardi, pero awe nochi nos ta tin e oportunidat di kombersá ku Meneer Cijntje ku a duna nos informashon tokante e kaso ku a wòrdu traspasá pa dia 20 di e luna di aprel, kaminda ku lo papia over di espeshalmente pa duna oportunidat na e abogadonan di gobièrnu pa asina nan por trese algu mas kla pa lokual ta e kaso.